Untuak itu ayah pasankan nak, usah manjadi rajo kalah ataupun rajo sipatokah. Nan bajalan manakua-nakua, nan mangecek tatagun-tagun, ragu gamang takuik jo gantang, ilang banso punah martabat. Iduik manjadi sarupalai, manambah gantang patanahan, manyamak dalam nagari. Patuik bana waang katahui nak, iduik nako indak lah lamo. Dunia hanyo sakijok mato, nan bak lago sajamang sudah. Caliaklah contoh jo ibarat. Maso lahia disambuik azan, lah mati dianta dek sumbayang. Antaro azan jo sumbayang, di sinan kamat dibacokan. Hinggo itulah jatah iduik. Bakato Muhammad Iqbal, apolah kato dek baliau, umur bukan ukuran masa, hidup bukan takaran zaman. Sahari singa di rimba, 1000 tahun manusia di rimba. Mako, jadikan diri ang singo mulia, bakuaso di rimbo rayo. Bia sajamang mamarentah, awak manjadi khalifatullah. Sebentar, tapi berkesan. Makna manjadi singo nak, bukan manggadang bakato dareh, bakitabullah di tangan, malasah bakandak surang. Bukan. Bukan baitu falsafah. Tapi, bialah satahun jaguang, pagunokan maso nan pendek, bapacu marabuik pokok, mambuek amal kabaikan. Baguno ka diri surang, tapakai di masyarakat, manfaat saikua alam. Untuak apo panjang bajalan, hinggo batungkek saluang api, kalau awak giliran tangan masak lacik makan parentah? Kok kunun pulo rumah bamiang manggata di dalam kampuang, cilako iduik tu namonyo nak. Tapi, iduik bukan sabateh kubua. Ado iduik sasudah mati, panjang nan tidak kaujuangan. Itulah iduik di akhirat, kamari tujuan sabananyo.